Yuh can see di cornmeal sink inna it. Corn pork, so yeah, too much corn, not good. Yuh can't. Yeah. If yuh got corn pork. People, a some pork dis, yuh know. Some corn pork dis. Yuh understand? Yeah, man. Deal wid some corn pork and flour deh yah. We have ackee right yah so. Unu know bout corn pork and ackee. Yeah, see pre. Yeah, man. Crazy vibe, look, man. I can see wah gwaan. Pork season deh yah. Tomato deh yah. Sweet pepper deh yah. Hot pepper deh yah. Everything deh yah. Yeah, man. Deh yah inna di kitchen wid Father P inna di morning, yeah. Ah, big chef. Father P inna di morning. Yeah, man. Aight, man. So people, hear wah gwaan. We nah do everything outside today, yuh understand? We a do some a di stuff dem outside and some a di stuff indoor. Yuh know, yard lifestyle. Yeah, deal wid di ackee. Yeah. Yeah, deal wid it like a real country life, yuh know. Yeah, real country life. Yeah, man, a real country life, man. Real country life. No fake country life, a real country life. Yeah, man, dem coal yah like, mi like how dem a pop. Coal yah pop nice. See wah gwaan? Yeah, man. Fire kick, man. See all di pepper inna it a lift up. Yeah, man, we deh yah wid Sir P, man. Big chef, man. Deal wid some. Boy. Some flour dem pretty. A contest him a try get inna wid mi. Here. Tell him, Kimmy. Can't make flour like this, man. Yuh look at mi. See, look at mi flour, yuh look. Mild. Mild. Wow. Prep and decent. Well mild. Wow. Yeah. Cornmeal, everything well blended. I hope it not tough. Cornmeal. I mean, I hope it not tough. Never. I put one big one in there. Prepare. Oh, Kimani. People, look pon dis, yuh can see di cornmeal sink inna it. A so unu love fi di flour. So cornmeal turn up inna flour. 'Cause corn pork, ackee and salt, ackee and corn pork, yuh know. Yeah, corn pork, so yeah, too much corn, not good. Yuh can't, yeah. If yuh got corn pork, yuh put cornmeal fi mash di corn pork. Yuh nuh hear dat, people? Yeah. Make it match and proper, right? Yeah. Boss a speak, yuh know. Wicked. Yeah, man, fire ablaze, man. Fire ablaze, a good look. Yo. Fire ablaze. A dat a gwaan now. Hey, mi a catch yuh, mi a catch yuh inna di video, yuh know. How she a run go? A dat a gwaan. Yeah, man, a it, man, outside vibe, man. So di flour a go inna dis, yuh know. Yuh done know ackee deh pon stove yah so. Yuh see mi? Backside. Mi frighten, yuh know. Huh? Frighten, man. A run, a run. A piece a yellow yam, man, come and peel it. A yellow yam dis? Yeah. Yeah, man, a it, man. Vibe, man, outside, yuh know. Fire, like already, man, already, yuh know, Kimmy. Nah, man, dat coal yah bad, man. Mi haffi go bring it go town. But dem have some down deh, yuh know, a work, yuh know, and some dem nah gwaan good. Lazy. Lazy. Boy, yeah, kick like a Van Damme, dog. Let mi put some more shine something dem pon it, so. The red and the silver something dem deh. But I hope I bother it, man. I'm gonna put a next light pon it, you know. I know I put two pon the grill, but lazy fi put it pon the grill. What that? Christmas light. Oh. Oh, you pin them on. All right. You see them near there? Yeah. I like mi run pon dem. Right now, I chew mi foot nuh hot. I nuh get a man go put it. 'Cause mi never like dem feet, yuh know. Like dem house, yuh know. Eh? Brand new too, 300. What? About four 300 pot mi have in deh. Eh? Yeah, man, 'cause man, I love Christmas light, yuh know. That's him, that's him. That tree deh a brand new tree, yuh know. Oh, no, first it come out a box, yuh know. Let mi tek out a box inna night. Look pon di colour it and that one deh. Hear di man. Extra hungry. That one I coulda eat, yuh know. Yuh see it yellow? Okay. Alright. So steam a come from down. Yeah, man, di steam hot. Hot, brother. Get the piece, yuh know, yuh know. Never ask for it, but mi a tek it. Yard life, yuh know. Gotta peel up di yellow yam now. Definitely I go use it. See if it good first. Look half key, yuh know that. Nah, why nothing? Look half key. Yeah, half key. It's half key, man. Man. Yeah, man, I go on nothing. Yeah, get piece of yam. Go there. Some rent a wi deal with di other day, yuh know. Eh? Water nuh fi deh below food, water fi always over di top a di food. Yeah. Yuh know yuh food always mild. True. Yeah. Yuh hear that, people? Alright, Sir P talk, yuh know. Find out some people when dem cook, dem pot deh way under, di water deh way underneath pot bottom. Unu right deh way deh. No. See, so water fi di pot. Yeah. That when food bubble, water bubble over. Yeah, food inna trouble. Alright. Alright. Yeah, man. Bubble over. Yeah, man. Yeah. Banana time, yuh know. Yeah, no, mi waan deal wid dem banana because fi dem time. Banana yah soft, yuh know, mi never, boy, mi never know if mi should peel dem in. Banana yah soft. Can see it, man. Soft, and yuh put dem inna pot, yuh can tek out and bubble. Yeah, a banana, if it just butter. A banana need no meat. A butter dem banana fi dem too soft. A gravy. And get only. Proper gravy only. Yeah, man. Nuh fi tek up no space a di banana. Yeah, man. Yeah. Yuh can't peel banana like that too, yuh know. Who can peel banana? Nah, sir. Yeah. Nah, sir. And anybody can dem thing. Remember a country life, yuh know, born and grow up, yuh know. People dem seh dem fingernail a black, so dem nah put nothing. Yeah, man. Dem fingernail. Dem like kitchen with Sir P, man. Big chef, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, dem know seh mi bad. Who nuh know mi and who nuh see mi. And mi baller deh dance, yuh know. Eh? Mi baller when people dem, yuh know, seh dem want mi fi come holla, have money fi holla, yuh know. And mi start to baller and all dem thing, yuh know. Yeah, people. People, check in. Yeah. Unu check in, unu can pay di boss fi come bawl a unu dead yard. Yeah, when nobody weh deh down afraid to just call mi come back. Just have unu money ready. Bawl and go on a tomb. Yeah, man, chuck off all like dirt. Casket can't go in deh. Oh God, man. Roll inna dirt and dem thing. All of di casket deh fi mama. Mi done bawl out fi mama, yuh see? Yeah. Yeah, man. But wonder where this family come from. Yeah, man. Have unu money and call. Yeah, man. Yeah. Family deh yah same way. Yeah, check it out. I wanna see what happen. Wanna see what go on. Yeah, man. Yeah, man, I hit, man. If yuh go bawl fi Kevin Smith, but mi nuh know, dem nuh settle price. Amount of money, man, mek $1 million a week, and mi a tell yuh seh $2 million bawl just fi funeral. Yuh see? Yo, people, man seh fi go bawl fi Kevin Smith. Dem nah settle price. And trouble go on wid di money. Yeah. Seh no bawling coulda go on. Couldn't go on. I feel love dem, yuh know. Dem nuh want settle price, right? And dem see mi bawl, dem seh, "Boy, I wanna fi him, man, dat, bro." Yeah, man. And a family dat from di church, yuh know? Yeah. Yeah. Di church member dat, yuh know, bro. And di church member dat fi carry everything go wid him, yuh know. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Fi bawl, yuh know? Yeah, man, people, man, we deh, man, wid Sir P, man. Big chef. Big chef. Boy, mi shoulda go turn coke and food and shit put on di pot, but Cool, man. I just like, man. We still a circle forward again, man. When we see it back, when we see it back for a better life. Definitely. For di yard life again. Yeah, man. Big up di yard life, man. Yard life is good, yuh know. St. Elizabeth. But mi never know seh dem want mi fi cook mi thing. Dem just want fi come be spectator. Nah, man, di people dem want yuh cook, man. And mi hear seh yuh have big chef down dem side yah. Yuh waan be a spectator pon dat side yah today, but Nah, sir. See how quick dumpling mek and fling inna pot? Hey, look, a white shirt, mi a peel banana and no stain nah No stain nah touch it. Oh. Mek dem know, man. Body cyaan peel banana white. A white shirt mi use and cut off banana this morning. He cut it off a di tree. White shirt, yeah, we cut banana. And white banana, same way. Yeah, man, people. So we going. 'Cause when yuh inna kitchen, yuh fi have on white, yuh know. Oh, shit, dat kid fi drain off, yuh know. Yeah, man, dog here. Man, too soft, yuh know, dat. But mi nuh have enough banana. Mi haffi go peel more. Oh, and a whole heap a banana this. Likkle bit a banana dat, dog. Eh? Likkle bit a banana dat. Serving a plate. And every three dozen banana. Pot, we a go drop this now. Yeah, man, right away, man. Di people dem waan see, man, dem deh. So we put banana inna pot? Yeah. Shake off. Shake off. Jeez, yuh wanna watch di transition, yuh know? Aight, man, shake off. Banana still a fork. Yeah. Yeah. I go peel di rest. Yeah, well. Any lady weh gone pon di funeral side, she love banana. Yeah, we got it. Yeah, man. Meanwhile, deh a wait pon di food, I done know. Have a one boom yah so a gwaan. Food do dem same way. Mi a beat mi Guinness and turbo, yuh know. And chef haffi likkle petrol inside. Yeah. Cyaan work just pon di low side, so. Yeah, work without di fuel. Yuh understand? Yeah, man. Aight, man. Small, this and dem pon di banana mi peel, yuh know, because how much pon this? How much normally pon hand? About 24? Yeah, enough banana pon one hand, man. I mean, about, I mean, I'm going to tell yuh how much banana mi peel. Good amount, man. Yuh want to know mi a count it? Oh. Okay, then all yuh have to do is observe. But yuh share? No, man, mi a teach yuh something about banana. Yuh just watch mi. Watch mi. Alright, people, we deh yah, yuh know, mek sure unu tek in, yuh know. I'll show yuh how yuh count banana. When yuh peel it, yuh still can count and know how much yuh did peel. Alright. Alright. I mean, I count nothing inna di pot. Out a pot mi a count. Yeah, yuh get mi? Yeah. Nah, man, mi da drop a piece a skin inna di pot fi mek di pot soup white and pretty. A di banana skin? Yeah. Like that. Yeah. Yeah. We nah give dem everything one time. Yeah. Yeah. And mi a go back home, mi a drop piece go drop inna di pot like that. Yuh a drop piece a skin inna it? Yeah, one piece a skin fi inna di pot, mek di banana dem white. Eh? Yeah, man. Dat mek di banana dem white? Yeah, man, banana white inna pot. We coulda nuh change, no stain up in deh. Yuh hear dat, people? One more left, number five. I drop a piece a skin right deh so pon di boiling side. Alright. Yuh see dat? Yeah. Boss nah play. Alright. And mi pot a froth, yuh know. So mi see one fi come salt and froth. Why yuh seh yuh like when it a froth? No, mi nuh like. Why it nuh fi a froth? No. Why? Mi nuh try any froth thing inna mi pot. Pot fi just right. Bubble and boil. So yuh nuh try di froth thing? Uh-uh. No froth. No froth round deh. Aight, man, people, man. A Yard Life good, yuh know. Mek sure yuh subscribe, yuh know. Yeah, and that's good vibes, yuh know. We a link unu back wid Sir P again, yuh know. Yuh feel a one cooking a gwaan? I think I want, wait. Just wait, man. Nah, 'cause mi see how di boy a cook all ghetto. What dat, di oxtail? And yuh can't manage it. Yuh haffi have mi pon di shift. What yuh seh? So watch mi now, mi a count di banana. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 9, 10, 11, 12. Come over deh so. Alright, so that's a one dozen. 13, 14, 15, 16, what? It's never peel. 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22. 23. Yeah, when see how di man count him banana dem. Man nuh play. Yeah, I'm deh yah, swear thing seh, a when di man a go share, di man a go count. No, because yuh peel di banana, whole a skin still left deh. Yeah, yuh nuh peel banana like some people, all one banana skin broke up and a 1 million piece. Yeah. Yeah. Yuh just can't keep track of it. Tek skin off a banana, mek banana stay. Yeah, man. Yuh let out water, nuh lef nothing. Let out water, yuh know? Yeah. Country vibe. Dat sink cyaan nasty. Yeah, man, a di real life, man. And yuh see how di man throw di water inna di sink wid di oil inna di sink wid di water. Yuh know seh no stain. No stain. Okay, no stain to mi ting. Okay. No stain, no fraud. No stain, no fraud. Mi like fraud. Alright. Yeah, man. Go throw dem yah banana root now, mek banana get much. Dat wi can have more banana. What? Throw dem deh a di banana root? Yeah, man. First mi a hear dat one deh. Right, di banana root. Banana mulch. First mi a hear dat one yah. Yeah, man. Dat one yah new. Yuh better see dat? Alright. Mek di banana bear stronger. Alright, to hear dat. Sir P seh dat, yuh know. Yeah, man, a good vibe, man. Alright, I'm looking at pot. Yeah, man. Yuh tell no fraud to mi pot. Wow. So banana white. Alright. Skin lef it. Skin tek it back. Eh? People, dat one deh a magic. Never know seh banana skin tek out fraud out a pot. Remember dat. Remember. I seh, banana cook and a fraud up, nobody fraud, fraud. A cornmeal dumpling and wi fraud. Okay. Yeah. But nuff people nuh know bout cooking. Dem a go see cooking a gwaan. Yeah, dem nuh know. And tek up cooking. Yeah, man, people, man, dem don't know, man, weh deh, man, yuh know. Yes, I, some corn pork and ackee wi a deal wid today inna di yard life, yeah. Some corn pork. Yeah. Have di pork deh, ackee deh so. And food out deh so a cook. Big chef deh a deal wid everything. Yeah, man. Everything a work. No, di people dem a go waan see yuh, yuh know, again, yuh know. Yeah? Dem a go waan see yuh again, yuh know. Yuh serious? Yes, man. Yeah, nuff people. Yeah, mi think so. Yeah, man. Yuh see mi deh pon Smile Jamaica pon creative cooking. Alright, wi hear di boss talk. Creative cooking boss seh him a deh pon next time. Yeah. Yeah, man. Nuh can look fi mi pon Smile Jamaica, wi teach Neville and Simone. But it's strain off. Long time mi strain off this, but mi hand kinda busy-ish. Run off water party. Yeah, di ackee a cook fast though. What kinda ackee dis? Ackee season already, yuh know dat. Yuh looking at ackee season. So dat a di season? Yuh mad? Yeah. Cook it, ackee, mek it cook spicy. With season. Okay. Yeah, 'cause mi see yuh drop a whole pepper inna it. And same ting mi see yuh do wid di pot out yah so, yuh drop a whole pepper inna it. Pepper fi inna pot, man. Yuh see di likkle pot soup, yuh can just drink likkle pot soup. And good ting yuh miss out a noodle. And yuh nuh miss nothing. Yuh get mi? I really, man. I, man. Yuh can drink di pot, yuh can drink di pot water fi soup. Yuh never know. Yeah, man, and not even likkle noodle inna it. I know noodle inna it. 'Cause yuh a gwaan now. Sometime yuh go a road and yuh never drink nothing till when yuh coming back, yuh realize seh a dem time dem gas waan turn up pon yuh. Yeah. And yuh put on a pot like all di pot dem yah bubble and yuh drink all di pot a di soup deh. Yeah. Yuh just a belch a gas move, bredda. Yeah, man. A real talk still. Yeah, man, gas nuh lef deh. Then yuh go mek a cup a tea, yuh drink dat. Yeah. Same pepper weh dat just tek out yah and just squeeze out it right inna yuh soup. Weh yuh have deh, inna yuh pot water. Yeah, as called di whole a folks. Pot water, dem call it nuh soup, yuh know. Pot water. Yeah. Yeah, man. So when yuh deal dat way deh. All a di country people dem know weh wi a talk bout, man. Yeah, definitely. All a who did deh nuh listen. Town and country. Yeah, man, dem know weh wi a talk bout. Once di pot water, man. When mi done cut up mi scissor and look pon it, and I wonder why mi cut dem so pretty. Can eat same time. Watch, man, watch, now watch. Now watch it cut inna di seasoning. How mi deal wid it inna order. I use only two onion. But mi nuh waan crowd it too much. I will eat dat, man. Mi nuh waan crowd it too much. Mi nuh waan crowd di menu too much. Crowd it up in order, proper. Yeah, man. Yuh haffi do it inna order, yuh know. Knife a kick though. Yes, look cool, no, man. Cool, no, man. Tek mi shot on the board and show dem how mi deal with the thing. I mean, I really fancy cut up thing like this. Yeah. Mi board, mi board. Board I normally use. Yeah, man. Quick and fast. Yeah, man. Come on, mi board, dem must see that night cover there. But show more of the people dem see seh. Yeah, man. A natural thing I deal with. Yeah. Yeah. We nah go no round corner. Yeah, we nah go no round corner. A straight pan. So even though we use board, we a show seh the hand deh same way a work, like a engine. Yeah, man, with the knife, you know? Yeah, we know. Look pon that, man. Look how that cut up neat. You see that, people? Yeah, man. Big Chef Sir P. You know what I say? Mi have some friend when dem a go have cook out, dem call mi and seh, "Yo, hear mi, why yuh come put certain things together?" I know seh a you people dem shout, man. You ever make vegetable with dem yet? You ever make vegetable with this? Eh? You ever make vegetable with this? Make vegetable? You ever put this in your vegetable? No. You see this? Yeah. When you cut up your onion and your tomato. No, your tomato and your cucumber and this. And make your vegetable and tell mi how it taste. Eh? Mad. Sweet pepper deh? Sweet pepper. But it nuh easy. You ever know sweet pepper can't eat that? Like that. Bad. Eh? Yes, man. A sweet pepper in here, you know. You don't try it. You see that, people? And look at my face make up. Straight. Fully serious as a judge. Yeah, man. Yeah, one, two. Mi never eat bounce it raw though. Yeah. No, never. A simple thing, man. It don't taste different, brother. It just sweet. Yeah, man, corn pork fi a pepper and a scotch, dem, mi nuh even want spoil it. Mi nuh even want spoil the pot, so mi nuh even want put no more pepper pon it. Scotch that pon the side over there, so. So mi go on hot pepper, mi go on hot pepper, mi go on sweet pepper, so mi a go a scallion, you know. Yeah, man, I do it in a hard, you know, people. Look, you know, I learn, you know. Yeah, I go a scallion, you know. So that a blaze up fast. Yeah. Yeah, man. Some corn pork today, you know. Yeah, man, and some ackee. Right pon the spot. Yeah. From scallion to onion. To onion. Yeah. Yeah. 'Cause dem a family, you know. Yes. Yeah. Definitely. So you make your family and the family go together. Yeah. Yeah. Is mi put up your hot pepper and the sweet pepper. Yeah. Yeah. Hot pepper, sweet pepper. Yeah, 'cause pepper. Cousin. Dem go together. Yeah, and then cousin again with the scallion and And the onion. And there's a scallion and thyme. Yeah. But you see thyme? Yeah. I am last minute 'cause mi nah put no cut pon him. Okay. Just drop it in there. Yeah, mi just stay inna the pan. Same with all I season dem because him have all the time. Yeah. Him have all the time fi sit down one place. One place. And nuh tek no cut up. All right. You get me? So, yeah, man, makes sense. Yeah. Makes sense. Yeah, all right, so. Yeah, man. Mi nuh tek over pon the tomato now because it make the pot kinda get one little color the way everybody want fi see. True. And everybody cut tomato like mi still, you know. Some people dice it. Some people nuh use the seed though. Why? No, hear mi now, no. You nuh haffi use the seed. But it's a tomato, nothing inna it fi dash weh seed. No seed inna it. Yeah. No seed inna it. But I waste nothing. No, no, but I waste nothing. Now I slice that one here so. And put that slice over there so. And that slice over there so fi get Toby. When him done video with piece of sweet pepper. Yeah. Make him see what mi a talk about. Yeah. Yeah. Alright, man. That one and one onion, you know, one cucumber, you know, man, him da see what mi a talk about. When him taste it. Man, yeah, yeah, you just want kill off the people, dem, so, man. I give dem everything one time, you know. I have to give dem, dem see it. Dem cook. You ever make pear salad, yeah? No, I never yet try it, you know. You hear about it? Yeah. Okay. Let me start it. A you start it? Yeah, man. People hear man seh a him start pear salad. Breadfruit salad. Fruit salad and pear salad. Look who a seh so, you know. A him seh a him start. How him deh? A him seh a him start pear salad, you know. Mi nuh know about that. Pear what? Pear, tomato and cucumber. Oh, the likkle, you mean the likkle tomato dem? Ah, man, all the big one? All the big one I can use, but mi dice it. Dice it, cucumber, dice it. Oh. Yeah. See it, people. And if you want to put mayonnaise pon it, you can still put it pon it. But the pear itself a mayonnaise. So you nuh have to add nothing to it different from the pear. Oh, true. Yeah. I run out of soda, look how the pot a look. Yeah, man, definitely. And it's, Show the people. Boy dem a tell mi seh, yuh know seh yuh need fi tek mi down. Nice. Got that, man. Jesus God. One a dem soft.